I've got a story to tell. Mizuzu masiyenze beyi-21 ngoku ibethile intsimbi yaka 10 o'clock. I played Naomi Rain esithi ke the story I will tell. Sanungena masikubulise sikwamkele kakhulu mphulaphuli sakha amakhaya. This is the segment esiqalayo uyenza kumasakhane le namhlanje sizawuqhubeka ke naye. Sawuncediswa ke ngumfundisi uPatrick Hlengane ukubana ke si-unpacke izinto yinto ezithi zichaphazela ingakumbi abantu abatshatileyo. Sihloko sethu ke sanamhlanje sithi breaking communication breakdown strategies for rebuilding connection in marriages. Mfundisi masikubulise wethu sikwamkele enkqubeni. Thank you so much Masibulise noTenkulu. Ndiyawonwabela ukuba lapha. Inkosi kakhulu nathi siyabulela mfundisi. Thank you. Inkosi kakhulu. Mfundisi namhlanje sincokola ngokuqhekeka kwe-communication ebantwini ababini abatshatileyo. Xa isibini sitshata mfundisi kuthiwa kubakho la line ithi ebumnandini nasebubini, but sizawuba lapha sobabini because yinto yethu sobabini le. Kubekho uqhekeko oluthile olwenzekayo in most cases iba yi-communication nokuthembeka ebantwini. Ufumanise into yobana along the way apha kwijeni yethu kukho ukungabikho kwe-communication eqhuba kakuhle, which makes it ke ngoku kube nzima into yobana makuthenjwane apha. Siyibhuda phi? Hey, mandiqale ngale because it's a broad subject le. Qale ngale nto. Ukuba kokuqala nje ubudlelwane buqala ngokuthetha nje. Phambi koba udibane nomntu ufuna uthethe nawe uzukwazi ukuhlala nalo mntu lowo. Ngoko ke ngoku njeba iqala ngokuthetha iphinde igcine kwangako ukuthetha. You see, zama ukuthi ke into emoshayo ukuba le nto ibiqale ngayo iyekwe kuqhutywe ezinye izinto ebengaqalanga ngazo. Kanti ke ngoku siqala ngokuthetha, siqhubeke ngokuthetha, sigqibe ngokuthetha. Iphuka nje kuloo ndawo singayinaki le ndawo yoba ibiqale njani kwale nto ebizwa ngoba yi-communication kuze sibe nento iqala nje kuloo ndawo, siyiphosa nje apho kuloo ndawo. Mfundisi ndiyafuna uzama uyi-understand because sibadala sizi-adults sobayi-2. We understand into yobana i-communication is very much important. Kuthiwa mos communication is key. But kuzawuthini into yobana kuzawubakho omnye apha phakathi kwethu sobabini ozafuna uyibhuda le nto ebesithe xa siqa, because I'm a firm believer mfundisi into yobana before kwenzeke nantoni na kuhlalwa phantsi njengoba bosowutshila into yobana iqalwa ngokuthethwa naxa imoshekile iphinde ilungiswe ngokuthetha. Kutheni kuzawude kufikelela ixesha lobana mayimosheke kodwa besithethile ngale nto sazibeka izinto yobana if siqhuba ngolu hlobo siyidrayiva ngolu hlobo le nqwelo yethu kuzawuba rayithi akuzubakho ngxaki. Hayi ke into emoshayo kwi-relationships le nto yokuzicingela wena. Once ubeke phambili uthi ngexesha nibabini nibe babini entweni kodwa ube mnye ungaphakathi kuloo nto. Uvuka into yi-selfishness. Abantu baba-selfish ngendlela engumangalisi. Bangawusenihleli nobabini omnye avuke ukuzazi apha yena yedwa, azicingele yena yedwa, akazimiselanga ukuqhubeka ahlale nawe. Le nto ke ngoku ndithi ke incwadi ka-Amos ndingumfundisi abandiqaleze kuloo ndawo. Ithi bake bahamba nabantu ababini bengavumelani. Bake bahamba nabantu ababini bengavumelani ngoba ukuba uzocingela wena singavumelani indawo. Mna njengoba silapho relationship sobabini kodwa ufune wena ucingele wena kodwa mna awufuni ukundimamela. Iphosa kanje kuloo ndawo leyo ngoku ayizulunga. I-selfishness iyona ngxaki enkulu ukuzicingela wena wedwa kobo budlelwane babantu ababini. Masibuye ke mfundisi ke ngoku size kule nto yobana sitshatile safumanisa into yobana ke ngoku is a lack of communication which makes it kube nzima into yobana omnye athembe omnye apha kuthi sobayi-2. Siyibuyisa njani laa ntembeko ke ngoku xa se yonke into seyiphasalakile apha phambi kwethu? How do we make sure into yobana siyayibuyisa isidima somtshato wethu
to avoid into yobana ufumanise into yobana utata ulale guest room okanye umama abuyele ekhaya ayohlala kuthi kukho laa nto kuthiwa yi-separation. Siyenza njani laa nto leya? Into ezimbalwa nje apha. Okokuqala, kufuneka sirealize into yoba siyayidinga i-communication, siyakudinga ukuxoxa. Xa singarealize kwaba siyakudinga ukuxoxa, ayikho into ezolunga. Siqala nje kule ndawo, realize that you need to communicate ngoba ayikho into ezokwenzeka. Yipoint number 1 le. Kuba nje nibone i-importance, ukubaluleka kwale nto yoba masithethe, because njengoba sitsho into ziqalwa ngokuthetha, zigcinwa ngokuthetha, zoniwa ngokuthetha, siphinde zilungiswe ngokuthetha. Funeka siqiniseke into yokuba siyakudinga ukuxoxa, asizuprofethana, asizucingelana, kufuneka vele sihlale phantsi sithethe. Nama andihlali ngqondweni yakho, ngoku ngcono sihlale phantsi sithethe. We must realize ukuba siyayidinga i-communication. Qala nje kuloo ndawo. Mfundisi, in most cases, andifundisi ibalekelele yobana abona bantu ufumanisa into yobana bangunobangela wokuba imitshato emininzi ichitheke ngootata. Do you think, and in most cases ufumanisa into yobana ngutata mos o-approacha umama a-introduce le system yasemtshatweni kumntu ongumama, umama a-adapted to this system e-introducwa ngutata. Ufumanise into yobana along the way utata wants to change the system. However, akasabuyeli back to square one xa ezawutshintsha isystem, uvela ayitshintsha isystem without communicating with the other party. Then umtshato uqhawe ke ngoku. Amadoda, ingaba amadoda zikhona mfundisi i-conversation enihlala phantsi as amadoda, not just amadoda atshatileyo nje, and nincokole about the important ye-system yomtshato and ukubaluleka kokubana wherever apho uhamba khona soloko ulibambile iqabane lakho ungalishiyi, so that xa kufuneka kutshintshe isystem abe aware naye into yobana ngoku kuzawutshintsha isystem uthini wena, because amadoda nayo laa tendency yobana andizova ngumfazi. Okanye ndiyafuna siyiqale nalapho into yobana siyicima njani la mentality yobana andizova ngumfazi, because I think yenye yonobangela abaphambili bokuba imitshato emininzi iphele ichitheke. I'm not sure if you get my question. Yeah, ndiyakuva kakuhle, and lo mbuzo wakho ubroad. Kukuba enye into efuna unumber 2, enye into efuna siyiqonde ukuba abanye abantu abayazi kwaba i-communication yintoni kuqala nje. Ukuthi ucommunicate. Yonke le nto uyithethileyo yinyani. Amadoda amaninzi ngawo adla ngokuqala izinto ngoba thina singabantu abangafuna uthetha, sifuna nje uba wakwenze le nto siyithethayo. Iphoseke kuloo ndawo into yoba asiyazi kuqala kwaba yintoni i-communication. Ndizawuthi nje phandapha, yes, siyawathola amathuba oba sithethe singamadoda, kodwa nqabile ngoba amadoda amaninzi anempakamo kakhulu apha emitshatweni, okanye nje amadoda anala ego yawo. Kodwa wherever we get i-opportunity, we try to address ezi zinto. Ndithi ke i-point is ufuneka qale si-understande yintoni i-communication, because i-communication akokwenza sounds. Akokuthi ndimxelele nje umfazi uba sithiya ngapha, you are not communicating, you are bullying me. You are telling me what to do. Kodwa ngoku besivumelene apha uba sitshatile, funde you are equal actually kule nto sikuyo. Ngoku ke ngoku funeka sifunde kule ndawo into yoba yintoni i-communication. Ukuthetha, kungxola nje yi-sound, okanye kudilivarisa nje umyalezo emntwini ngathi umntanakho, or uthetha nomntu wakho omthandayo nivumeleneyo. Because ngokwazi kwami mna, i-communication kukudilivarisa umyalezo oqala o-clear without shouting. Yeah. And also is paying attention xa omnye ethetha. Amadoda into ebahlulayo ke ngokulawo. And 3, it's understanding what is being communicated. Ngoku xa uzondixelela aqala ndiyazi kwale nto uyithethayo, ufike uyandishawuta undinika ii-instructions, kanti befanele uba siyaxoxa, ucacise uba kutheni uyitshintsha le system besivumelene ngayo ekuqaleni, ucacise ube clear, and nam undimamele uba ndizawuresponda kanjani kule nto. Then you are communicating, hayi telling me, shouting me or making sounds, ngoba andizukuva uba uthini.
Xa ndireplya ke before kwenzeka yonke loo nto leyo uba ndiphendule, qiniseka uba uzinzile, uzon-understand uba ndithini, ngoba abantu Okay. abadla ukuthi ndiyakuvuya thatha kodwa ndiku-understand. And the question ethi uya-understand uba ndithini na is very important in communication. Ngoku ke amadoda kwawufuneka abuye kule nto yokuba ashawute okanye axelele. Kuyacommunicathwa, hlala phantsi siqiniseke uba uzawucacisa kahle uba uthini kahle kahle, ndiyaku-understanda noba uthini. Nam xa ndiphendula ke ndiphendule ndiyive kakuhle into yoba ubusithini, ngosani ndingazophendula i-offside. I must be accurate and you must be clear ukuthi uthini without shouting and just bullying me. Nkosikazi siyale ngoba asizuvana, ayo communication le nto, kubhulishwe. Thank you. Mfundisi, ndiyayithanda le part uthi xa uzawucommunicator nam as unkosikazi kufuneka uthi make sure uba ndikwimo yokuzinza. Kukho umfundisi ecaweni wakhe washumayela indaba yokubana xa uThixo eza kuthetha nawe, uThixo ufuna ube kwindawo ezolileyo, akayifuni indawo ene-noise, because chances are very much high into yobana ungamphosa ungamva uba uzothini na kuwe. Ilinka ke ngoku nale nto ugqiba uyithetha. Xa usemtshatweni kubalulekile into yobana xa uzawucommunicator, more especially into umba odlumzi okanye something that is very much sensitive, lo mntu uzawuthetha naye mjonge into yobana ukweyiphi na imeko ngokokuzinza, so that azawukwazi uunderstanda and ayazi indlela yokuphendula. Ndifuna mfundisi sijonge indaba yexesha emtshatweni. Kubaluleke kangakanani uprioritize ixesha in terms of communicating, in terms of doing everything and anything nje in general? How is it that important? Okay, it is very important indaba yexesha emtshatweni. Nokuba uzothetha makulungiselele uba okay, make time to communicate. Ngoba you can even set ixesha, you can even set ixesha, you can set usuku, you can even set noba ziintsuku uba ke to have these deep convos. Ngoba yonke into haphazardly into ovele usuke nje nesiduma uthi ke ndithi makuthi masithethe masithini. It's very important ngoba ixesha ke niba intentional about it, uba nelisete lokuthetha. Niba intentional about it ukuseta usuku, intentional about it to set days only for deep conversation. Yena cela maybe apha ngo-12 months cela ke sithi vandla nje, lenzela uba omnye nomnye azipreparishe, ungavele undithathe ngexesha elibi ngoba ndizongakuva uba uthini. Therefore, making time to communicate is always very important, and be intentional about it. Uba nisete loo maxesha, usuku okanye iintsuku for deep convos, for preparation purposes. Thank you. Once kubekho i-lack of communication, mfundisi, kuba muncu apha endlini ngaphakathi, once kungabikho ukuthembana, because uzawuhamba apha endlini even if siyakwazi into yobana apha endlini udla ngofika ngo-7 o'clock every day, but kubakho ezaa mini ufike nge8:30. But the minute kusuka esaspikiri sokuthembana, lo ushiyekileyo apha ngaphakathi endlini uzawuba nee-questions the minute ungafiki ngo-7 o'clock. Kodwa uyayazi into yobana in case of emergency uyakwazi ungafiki ngala 7 o'clock and ibifudula laa nto ingabi yingxaki apha ngaphakathi endlini. But ngoku, now that there is this nto yobana andisakuthembi anymore because of whatever yezinto ezenzekayo behind closed doors, ichaphazela abantwana. Ndifuna sizame singabantu, mfundisi, pheleni kosuku asizungaxabani, leyo into masiyigxininise. But njengabazali abalapha endlini ngaphakathi abatshatileyo, if ever sixabene, there was once a speaker esasike sathi apha, what happens pha ebedroom kuphelele ebedroom, akuyi elounge nasekitchen. Kukho abantwana apha endlini, sixabene as abazali, siyimaneja njani into yobana
ewe asikakasifumani isisombululo sale ngxaki sijongene nayo but abantwana mayingabachaphazeli le nto sikuyo. How do we make sure of that? This is a very important question. Yonke le nto ibuyela le nto sithe le nto ye-communication breakdown. Yeah. Ukuthi kwayileyo uba sibacingela kanjani abantwana sizayithetha phi singaxhumani kwawuxhumana, because ufuna xa abantu abatshatileyo nazi into yokuba ni-communicate everything and nizibeka phantsi zonke izinto zenu. Ngoxa ke ngokwanina ninga-communicate izinto ezinjalo kuba khona ile nto lethiwa sibizwa ngoyi-blind spot, nenza izinto handi niyibone uba le nto izoba ingqa kanjani. Ndizama ukuthi ke masibuyeleni phaya ekuxoxeni kakuhle silungiselandayo kuqala, because leya ngasezantsi into kulula uba ilungiseke. Uba kwathina siyatholana into yoba mfo jonga xa sixabana apha endlini u-1 no-2 masingamenzi ngoba sinabantwana. Ngoba xa ngosingakwazi uhlala phantsi sithethe ngaloo nto ethi u-1 no-2 masimenze ilimele already, ngoba umntu uzoqhuba ngendlela afunayo no. Omnye uzama uprotect abantwana, omnye akanandaba ngoba akaboni kwa importance yoprotect abantwana. Ndithi masibuyelele ekuthetheni, sibe intentional about talking, sikwazi ukuvelela ezi ngongoma ezinjengoba naxa sixabana asixabaneli phambi kwabantwana and siyazi uba asizungaxabana. Ungabe ngaxabana amageza abantu abangena sense. Kodwa yonke loo nto le it boils down to i-communication. Masiyi-communicate mfo kukhona indawo apho esingedluli kuzo because of these damages ezingenzeka, and especially xa khona abantwana. Ndithi ke hlalani phantsi niyithethele what are the parameters nasemisindweni yethu uba sizokwenza njani mfo xa kuthe kwathi gqwi sanyathelana ngoba sizunganyathelana. Ndibuyele into yoba kwazi zoba ungena ngo-7 apha. The problem is not ungena ngo-7 kukuba xa ungangenanga ngo-7 uthini kum. Ayikho itext mfo ndiyadileya apha. You see, it's not like zokuforce ungene ngo-7 noba iimeko azivumi, kodwa if you communicated your delays then i-trust ihlala injalo. Kodwa xa ke ngoku ibula ifile leyo kuxoxa sizawumoshana even ngoba le nto iyathungelana. For ungathethi sizokwenza ii-actions that are going to make the whole thing a mess. Ndivale ngale yonke le nto uyibuzayo abantwana singayenza kanjani nobakhusela. It comes back to the same thing. Sihlala phansi ngoba umzi nomzi unendlela yawudila ngazo izinto uba senza njani xa sinyathelana. Should we shayina ngezitya phambi kwabantwana okanye sike sithule omnye athathe inqawe yakhe kaphume ewe ashiye environment ingcono because uzokwenza into akangayicingi and before the children. Zama ukuthi yonke it goes back to communication. Thank you. Sincokola nomfundisi uPatrick Hlengane Sakha Amakhaya. This is our new segment esizaba nayo apha kuMasakhane. Namhlanje ke sijonga isihloko esithi communication breakdown strategies for rebuilding connection in marriages. Ukhona ke nasimbambe pha in our Queenstown studios. Mfundisi kudala ndikuva apha kwincoko yethu uphehlelela ngakumbi indaba yobana sihlala phansi, ukuhlala phansi kusithethe. Uzawuthi omnye umphulaphuli omameleyo pha ekhaya athi chuma nomfundisi ndiyaniva nithi ayikho into eyogqitha uhlala phansi kuthetho. Uthengela xesha ubuqala uhlakulela incoko yethu wathi besiyiqale ngokuthetha, xa isonakala sizawuphinde siyilungise kwangokuthetha futhi. Sihlalile bathi abantu abaninzi I've exhausted all the channels chuma zokuthetha nalo mntu but akamameli. I am tired. What do we do kumphulaphuli okulo situation enjalo okanye sithini kumphulaphuli kwi-situation enjalo? Ndisafuna ukuhlangula umtshato wami uyazika but I am tired because akho nto ndingakhange ndizame ukuwonyula lo mtshato enyuleni. Ndithini mfundisi going forward? Right. I'm not sure if we are experiencing problems in our Queenstown studios. Ndicela undindikethele nje saphokazi kwelo cala lakho imizuzu masiyenze beyi-19 ngoku phambi kobana kubethe intsimbi yaka-11 o'clock usandungena masikubulise wethu sikwamkele. Nkosi kakhulu ngokhetha thina. We are 90.6 98.4 napha ke ku-99.9. My name is Uchuma wakwa. The name of the show is uMasakhane. Sabalapha ke thina ke up until intsimbi yaka-12 o'clock. Namhlanje sincokola phantsi kwesihloko esithi communication breakdown strategies for rebuilding connection in marriages.
marriages pha ke kusakha amakhaya I think kuzawunyanzeleka sizithobe apha eMere. There is something nje eyenzekile pha ke in our Queenstown studios. Masikhangela into yobana sihamba ngawuhlobo. Get variety music.